Rov qab mus saib cov nyav uas kuv txuas ob hnub ib seb puas tau hlav thiab seb puas ciaj na. Saib seb puas ciaj los tsis tau ciaj, saib tso. Ub, hlav lawm tiag. Hlav loj kawg li lauj. Cov no yog cov kuv hais rau nej tias xya tug no ntag na. Suav soj hlav tsawg tug lawm. Ib ob peb plaub tsib tug, tshuav ob tug tsis tau hlav. Tuag ob tug sub. Hlav tsib tug. Hlav zoo kawg li. Xa ntshe tsis ciaj no, cas ciaj lawm thiab. Peb mus xauj tsob tom no thiab, seb tsob tom no puas ciaj thiab na. Tsob tom no ciaj los yog tsis ciaj na. Ub, tsob no ciaj lawm thiab. Ciaj ob tug. Ho ub, tus no tseem hlav me me xwb na. Tus no na, hlav me me lub pob no ntsuab ntsuab xwb. Tus no tej zaum dim pa lawm, tus no iav iav. Ob tug no twb hlav loj loj lawm. Saib cov no thiab, ub, cov no hlav thiab na. Cov no ciaj tag huv si. Hlav mos kawg. Hlav mos kawg. Ciaj lawm thiab tiag. Ciaj zoo kawg thiab na, ciaj tag nrho li. Xa ntshe yuav tsis ciaj no, ciaj tag nrho si thiab. Ciaj kawg. Hlav tau kaum pham kawg li no las. Ntsuab xiab. Tej zaum ua tau li 20 hnub tej thiab ntag, hlav thiab.